Kristo amine ngage abang buru ani berme tunglung, hoge Jisu Kristo aming lo mangjang buni ata malangam Jai Jisu. Soge Deobar alu si ngulge mangjang buni gube, Catholic girja gube koibu alu pa. Jisu Kristo spi kula terap nam ho ko kangam sorgo chapan hala ngulge Bible lo ngul kapadu. Mige sorgo chanam ge alu soge Deobar alu si. Hoge ngul ho gube ngulge Deobar alu si asa asa alu hisab be doma, hemabdi ngul gube agung bu alu, Deobar alu, dere bu alu, Isu ngulge Jisu Kristo sorgo chanam ge alu ba. Ho gube sulu alu mige sorgo chanam sisi Jisu ngulge gangda gangte niaku, soge niaku hisab be ngul gube halaila. Ngulge John chapter 3 verse 16 lo ngul kapapa. Ngulge Abu Isre ngulam aniam angpala atu ge nitum ku akin Jisu Kristo ngul gube ipuk munam. Hoge soge gangda gangde niaku, soge niaku be hisab be ngulam doge laila, ngulam rege laila. Hoge mige sinam kokngam. Hoge hogu pangpang risi angsem ririum pikula sorgo chapan. Mige sorgo chanam sisi ngul gube pa. Sulu alu ngulge soge alu suso. Hogu gube sorgo chapan helo nikam ngulge Deribu John ke likhinam chapter 14 verse 1 loge 6 goda be ngul poridu. Mige sorgo chanam si ngul gube pa. Ngu sorgo chacho terin, hoge nul bangpang gube nam aku mapeten. Hoge alu lugulo halail nulam angge terin. Ngu hogulo do terin, sorgo tolo ngu hogulo do terin, nulkam nulam doge terin hename sulu alu hajik paku, hachi paku. Ngul gube sorgo chacho terin, hoge ngule tolo, ngulge sorgo tolo, Abu ge nam tolo, ngul gube kam doku aku mape tu gube sorgo chaterin. Hosi ngule mangdak se doma su hemabde ngule jakteng jabe gyorini ngul himpu hiniar jakbe soge alu sam ngul sodugu be dopa. Hoge ngulge sonam, ngulge sorgo chanam takmo. Ngu sorgo charini. Ngage atuge Abu Isore kulu hogoin be ngamni ipuk mupan. Ngage atuge derek bu yajale ipuk muterin. Nulam doge mudgube he ipuk muterin. Hoge sulu alu loge, aru ruye loge, sinam godabe derek bu yajale, ngage derek bu yajale, nulam rige terin, nulam angge terin, nulam doge terin. Hogu be sulu alu atuk cho porina mem kakatu, mige atuge derek bu yajal aming lo, mige atuge kuwata, jingbam tunglung ata, ane moriam, ngulge church rige angge buam kam doge mupa, hoge rige angge mupa. Ngulge Jingbam Tunglung ge likhinam chapter 1 verse 1 loge 11 goda be ngul poridu. Hoge aindin porinam derebu Paul ge likhinam amkam Ephesians chapter 4 verse 1 loge 13 goda be ngul kapadu. Hoge be atu ge aya am ngul kapa kuram sulu alu loge hemabde atu ge derek bu yajal atar loge ngulam hogu pangpang ngulam chingmu terin, rege mu terin, hoge ngulam angge mu terin. Hogu be Jisu ngulam bingtam pa, ngu angcho terin, ngu angterin, ngu chacho terin, hemabdi, ngu angkulokam, nulam rege di bu e ngage derek bu yajal ataram hamu terin, nulam doge mu terin. Hoge, ngul sulu alu ge tugung pui. Ngul sulu alu ge tugung pui sisi ngule derebu Mark likhinam, chapter 16 verse 15 loge 20 gota be ngul pori terin. Hoge derebu yajal atar loge harak be ngulge Jisu Kristo mige atu ge jingbam tunglung niam bingpa terin, sulu alu gangda gangte niaku malang gube geling tubu. Hoge angtu nulge angku lo ale jabe proclamation, derebu tugung pui bare sesam ale jabe tamsar tu hela ngulam bingpa terin, gospel bare, ai, ngulge gospel bare am ale jabe tamsar tu, hoge bang bangam tamsar tu hela ngulam bingtam pa. Christian gube takmo, non-believers gube kam tamsar tu, girja rima bu ni gube kam tamsar tu, Hindu je kam, Muslim je kam, ngage ale bu tugung pui bare sam tamsar tu hela ngulam bingtam tu. All over the world hename gangda gangte niaku malangam, malangam. Ai, Christian roko heke ngulam bingtam ma. Hogu be, hoge hiye nulam mangjang bue, hiye ngage tugung puya mangjang bue, dub am kam namu to hela, dub jitu hela ngulam bingpa du. He hogu be, he soge dub nabu atange nulam riang terin hela, nulam riang terin. Hogube soge dup nanam si ngage atu ge aya gube mo, hemamdi ngage atu ge yajal gube ka, ma ngage atu ge spiritual life gube dup namu tu hala. He gube aru rue ni keje ka tu ko ngam dup nama bu e, ngam ni mangjang ma bu e. He mulam bingbak terin hala ngulam, mulam judgment do terin, condemnation do terin hala ngulam bingpadu. Hogube Jisu aming lo ngulge tamsar sarnia bu e, tamsar bu hisab lo, fathers, sisters, brothers, pastor, ngulge catechist halunge, ngule atu ge nampam gube takmo, he mabdi atu ge nyoku loge giling laila, niam asa asa nyoku niam ngule tamsar sardu gube dopa. Hoge keje katu, ngam ni mangjang tula, hogulo ale bu missionary hisab lo ngulge angnya bu e, tamsar sarnya bu e keje katu, ngage atu ge dere bu yajal atar loge, upu uam kam ruha niu terin, ala, asa asa gamam kam gyoling niu terin. Nul malange chingpadi ngu kam Nising ni mo asa nyoku loge habu pa, he mabdi keje sulu alu keje katu, dere bu yajal atar loge, ngage mangna menna ai, dere bu yajal Jisu ge atar loge keje, ale jabe ngamni Nising gam, ngu Nising gam gyolang maje kam, keje kom se kom Bible ge agamam nulam gyoling mu paku. Si kam ngage gam si Isor ge atare doma lo kam Nising gamam kam gyolak nuram. Hogube asa lungsa lungsa gamam kam gyoling niu terin, hoge chumdik bu tangje kam, hogu kam riram hala. Ai zeher tangje kam, hogu kam riram, poison tangje kam, hogu kam riram. Hoge tabuam alak lo narap niu terin tabu ngul malange chingdu snake. Ai ngulge sap hename. Ham kam nule atu ge alak lo narap niu terin hala. Hogu kam male malam gamje kam siram henampa. Hogube dere bu ajal atare bagbu e sekeri mu terin, seke do mu terin hala ngulam bingtam du. Hogube ngul malange ngule hogu gube baptisma na pane, hogu gube ngulge dere bu yajak ngulam jilak pane, ham ngule ale bu missionary se ngulam sang mu dugube, ale jabe tamsar mu dugube, ale jabe gyoling mu dugube, ale jabe rilak mu dugube, ale jabe girjam rimu dugube, soge ngulam dere bu yajal ngulam empowerment, ngulam atar, ngulam atu bak mu pane. Hogube dere bu Matthew kam ngulam bingpadu, ngulge dere bu Matthew ge likhinam chapter 28 verse 20 am ngulam bingpadu. Hoge ngu nulam bingtam name, malengam tedu be bulam tamsar tu, hoge chingtu, ni sangtam sangtar gudabe, ngu nul lega be allo kiam doba terin hala ngulam be. Hogu kam busu se doma, busu ma be, he gule, he gu be ngu nulam doge terin, ngu nulam rimu terin, rige terin, hoge hogu lo laung lo ang se dopa, he nulam angge terin. Hogu be, hatu ngul sinam guda be, kulu kuriam loge, ningriang loriang guda be, ngulam doge dibu Jisu dopa, mi Jisu donam tangmo, he sorgo chachiri kuni, ngulam dere bu yajal ngulam bakmu paku, ngulam atar bakmu paku, ngul gube atar do paku. Christian ni e ngul atar jag be do dugu be dopa, mangchang ja be do dugu be dopa. Hogu be soge alu si ngul koi jag be mangtula, ngul ke church am ridugu be dopa. Hatu ngul malang Jisu ge atar sam kunia tuju, hoge mige atu ge sorgo chanam si ngul malang bu be. Ngul atu ge mangjang bu ni e, ngul mangjang ja be ngul silokam, keje katu Jisu ge bingnam ain be, ngu nul malang gu be sorgo tolo nam aku mapeten. Hoge sorgo tolo na ngage atu ge makulo nulam doge terin, ngulam domu terin hala. Hogu be hatu mangjang jabe ngul ge girja rinya bu e, ale jabe rinya tuju, mangjang jabe, manggiang jabe ngul rinya tuju, hoge himpu hinyar jabe do dugu be mangnya tuju. Isor ge anya lugu de nul malang lega be, alu lokiam doba nika. Paya lincho, praise the Lord.